Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc, jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox, hnangv jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv, ndoh jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nzangc nzauh ceng zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx hnamv daaih. Yesu se zoux ndie cai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuotc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh singx dorngx. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz yiem haiz goiv yienc, bun Ziouv laengz nyei zunc zunc cuotv doix nzengc. Bun Ziouv hnangv cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Yesu, bun Ziouv nyei njang haih ziux taux muangx nyei dorngx. Bun Ziouv nyei mbuox yiem taux maanc gouv maanc dorngx. Bun Ziouv nyei ziangh maaic nzauh nzengc yie zuiz. Yesu, Yesu, meih yiem wuov muoz-dauh Ziouv, meih hatc yie nyungc-nyungc youh nzauh. Yesu, Yesu, Yesu. Ziouv Yesu, njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu, hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu, siev ganh nyei maengc. Ziouv Yesu, njoux mienh nyei Ziouv. Yie mbuo maiv kuv fienx mbuox meih mbuo, Yesu daaih njoux mbuo zuiz-mienh, bun mbuo haih duqv siang Ziouv maengc, yietc liuz nyei maengc yiem Yesu. Mbuo siemv Ziouv goiv hnyouv, zingh Yesu zoux Njoux Ziouv. Mbuo ziouc haih duqv baengh orn, weic duqv siang nyei ziangh maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz. Sienx Yesu qiemx jiex nyei ging, sienx Yesu jaaix jiex nyei ging, daaih sienx Yesu, Ziouv paaiv yie mbuo zunc kuv fienx, mbuox meih mbuo goiv hnyouv sienx ninh. Tin-Hungh maiv oix haaix dauh zuqc mietc, ninh oix yietc zungv goiv hnyouv sienx Yesu. Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Yesu daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Goiv hnyouv sienx Yesu duqv njoux. Ziouv aac, Diex, laengz zingh haic meih en, meih hnamv, meih fuqv. Laengz zingh meih njoux yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo buangv nzengc zuiz, mv baac meih nduqc dauh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, njoux yie mbuo hnangv. Ziouv Zaangc Diex, yaac meih aengx bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, aengx dingc ziangx ih hnyangx ih norm hnoi cing-nzengc njien-youh baengh orn nyei hnoi, meih dorh meih Ziouv naamh nyouz dongh sienx meih nyei yietc zungv nzuonx daaih fu-sux meih Ziouv, ceng meih Ziouv, baaix meih Ziouv, zaangc meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Yaac aengx bun yie mbuo maaih buonc yiem meih Ziouv nza'hmien zoux meih Ziouv nyei gong, tengx meih yiem naaiv baamh gen, Ziouv Zaangc Diex, zunh meih nyei kuv fienx. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo jouh meih Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, lengc jeiv nyei meih Ziouv nyei bou, bun meih Ziouv nyei bou maaih cong-mengh maaih qaqv, Ziouv Zaangc Diex, douc meih Ziouv nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, yaac bun ih hnoi dorh nzung nyei yietc zungv nzung la'haic gormx naaiv lungh ndiev zunh taux meih Ziouv nyei hnamv, zunh taux meih Ziouv njoux en oc, Ziouv Zaangc Diex. Yaac yie mbuo jiu-baang maaih ziex dauh, yie mbuo maaih deix maaih zei maaih naanc, Ziouv Zaangc Diex, kuonx yie mbuo hnyouv, yiem yie mbuo hmuangv doic, yiem yie mbuo ganh nyei sin zaangc, yiem jiu-baang ziex nyungc nyei, dongh mv puix meih Ziouv nyei, yaac bun yie mbuo mau njiec mv haih nitv fatv meih Ziouv nyei mv deix, yie mbuo juix bun meih Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo ih hnoi njien-youh baengh orn nyei zipv meih Ziouv kuv fienx, yaac haih zoux meih Ziouv nyei njang oc, Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo fungx nyungc-nyungc bun meih Ziouv dorh yie mbuo. Yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh nyei waac yungz yie nyei lingh wuonh, Ziouv bun yie hnyouv. bun yie kungx buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz buangh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deix, yie dorh Ging-Sou yaac dorh zanc qiex hnyouv, tov ninh faatv Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux Iu-Mienh nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv njaih ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz buangh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv nyei waac, Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh cingx sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh cingx sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih se buangh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deix. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc, benx da'luoqc ginc. Ih hnoi mbuo hoqc taux zei oc, weic ngorc Ziouv. Zei joux waac naaic gorngv taux naaic nor, mbuo zungv haih zei naaic haaix nyungc oc, sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac ndaangc mbuo hoqc taux zei oc, yie nzuonx mingh summarize oc, gorngv deix dongh jiex daaih mbuo duqv hoqc nyei. Se gorngv mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc nyei, mbuo mv zoux, mbuo mv haih zoux dongh ih hnoi mbuo zoux nyei. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic dongh mbuo zuqc zoux weic mbuo zuangv Tin-Hungh, weic mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Ging-Sou naaic ninh mengh gorx njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh cai taux, weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc zuotc haaix dauh, hoqc linc gan longx haaix dauh, zuotc Yesu zoux nyungc zeiv. Yiem Ging-Sou naaic maaih mienh gan longx Tin-Hungh camv gorx buangv nzengc oc. Ninh mbuo ziangh caux ninh mbuo zoux nyei naaic, zoux nyei sic, ziangh nyei maengc naaic, bun cing gorngv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Liuz mbuo oix zuqc zuotc ninh mbuo nyungc. Mbuo oix zuotc ninh mbuo nyungc naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor zuotc, hnangv haaix nor hoqc linc oc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Hiuv duqv liuz nor, mbuo zuqc hnangv nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hnangv haaix nor longc fai gorngv hnangv nor gan longx Tin-Hungh. Liuz mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh oc. Liuz nor jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz mi'aqv. Mbuo hoqc taux oc, dorh Ging-Sou daaih yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo hoqc taux daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Naaiv benx i sung buoz oc. Doqc Ging-Sou naaic, Ziouv caux mbuo gorngv waac. Mbuo daux gaux naaic, mbuo caux Ziouv gorngv waac. Mbuo yaac hoqc taux gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic zuqc longc hnyouv caux longc zien leiz buoqc zaangc, mv zeiz longc nzuih, mv baac longc hnyouv caux longc zien leiz. Hnyouv dongh maaih Singx Lingh gunv nyei hnyouv. Zien leiz naaic Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux benx buoqc zaangc. Liuz jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux fu-sux Tin-Hungh oc. Buoqc zaangc caux fu-sux naaic yaac benx yietc sung buoz oc. Mbuo buatc taux Naaiv gengh jienv nyei, buoqc zaangc naaic benx qaqv fu-sux. Fu-sux naaic biux mengh taux buoqc zaangc nyei, buoqc zaangc oc hnangv nor. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic oix zuqc doix-dangc nyei mv deix i nyungc naaiv. Ih hnoi mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'luoqc ginc, zei oc, zei weic ngorc Ziouv. Zei weic ngorc Ziouv, zei maiv nyanc yungz sin, mv baac nyanc yungz lingh wuonh. Naaiv se gorngv mbuo naaic taux yiem naaiv mienh oc, mbuo haaix dauh zei oc, mbuo zei nyei fai oc? Weic zuqc Yesu gorngv heuc sienx Tin-Hungh mienh zuqc zei. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh da'luoqc ginc naaiv, zei weic ngorc Tin-Hungh. Mv daaih gorngv zei weic ngorc Tin-Hungh oc, zei weic mv nyanc yungz sin nyei ga'naaiv, mv baac nyanc yungz lingh wuonh nyei ga'naaiv. Zei naaic hnangv nor, Matv^taai Sou 6 zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc. Matv^taai Sou 6 zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv, hnangv kouv wuov nor, kouv-kouv wuov nor, liuz oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzatv jienv mba'biei baaic sung, weic maiv bun mienh hiuv duqv meih zei. Kungx meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc duqv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo lingh wuonh. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix tong taux Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo caux Ziouv gorngv waac yiem yie mbuo daux gaux nyei. Zaangc Diex, njaaux taux yie mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc meih, longc yie mbuo nyei hnyouv, longc hnyouv dongh maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv nyei hnyouv buoqc zaangc meih, longc zien leiz dongh yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou deix buoqc zaangc ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou. Zaangc Diex, yaac njaaux taux yie mbuo, se gorngv yie mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei mienh naaic, yie mbuo ndongc haaix benx fu-sux nyei mienh. Njaaux yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc fu-sux meih, longc yie mbuo ziangh hoc fu-sux meih, longc yie mbuo zingh nyeic dongh meih bun nyei fu-sux meih. Zaangc Diex, yie mbuo haih mingh haih daaih diemv diemv qiex yie mbuo maaih naaic se yiem meih daaih hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo, se gorngv meih mv bun yietc diemv qiex yie mbuo, yie mbuo zungv mv maaih ziangh maengc mi'aqv. Yie mbuo horpc zuqc ndongc naaiv bangc kaux meih, ndongc naaiv zieqv duqv meih nyei en-zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo corc la'kuqv meih nyei Dorn siev nyei maengc, ninh siev nyei nziaamv, ninh zuqc daic weic bun yie mbuo duqv ziangh. Mv baac mv zeiz ziangh weic yie mbuo ganh, mv baac bun yie mbuo ziangh weic meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh daaih, koi nqoi yie mbuo hnyouv nyei m'zing daaih, bun yie mbuo haih buatc nqaengc Ziouv nyei waac. Koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac. Koi nqoi yie mbuo hnyouv jangx daaih, bun yie mbuo haih jangx taux Ziouv nyei waac, haih buih Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo kungx haiz Ziouv nyei waac hnangv, mv baac yie mbuo mv ei jienv zoux naaic, hnangv maaih dauh mienh mangc gingx buatc ninh ganh nyei hmien, maaih ga'naaiv guoqv jienv mv baac cuotv mingh mv zoux yietc nyungc, wuov nyungc hnangv nor. Weic naaiv Yaagorpc se daaih gorngv yie mbuo zuqc sienx ei Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Haaix dauh Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo maengc nor, bun yie mbuo gunv goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh da'luoqc ginc oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo buatc taux zuotc Ziouv nyei nyungc zoux nyei mienh. Mv daaih gorngv zuotc Ziouv nyei nyungc zoux hnangv, gan longx Tin-Hungh nyei nyungc. Ninh mbuo zoux nyei gong naaic hnangv yie gorngv nor, naaiv gengh jienv gorx. Ih hnoi naaic mbuo hoqc taux zei oc, yietc nyungc mbuo hoqc taux naaic zei, zei ngorc Ziouv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo buatc taux sorngx qaqv. Mv baac zei naaic hnangv nor sorngx qaqv oc. Zei naaic mbuo buatc taux mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, weic zuqc hnyouv, weic zuqc Ziouv ganh zoux mi'aqv. Mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, mbuo zoux nyei bun mbuo gan longx Tin-Hungh. Ziouv hnangv nor mbuo zuqc zoux dorh Tin-Hungh zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux, yie oix mbuo jangx jienv oc, dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei. Maaih deix hnangv yie gorngv nor, maaih deix mv duqv daaih. Liuz nor mbuo mv duqv daaih naaic, ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc dauh naaic, mbuo mv zoux yietc kang, yietc kang, yietc kang tei, yietc kang tei, hnangv mbuo faaux tei nor, mbuo yietc kang mv caaiv jienv faaux yietc kang nor, mbuo faaux daaih mingh faaux da'luoqc wuov kang tei naaic, mbuo caaiv mv haih taux. Weic naaiv mbuo zuqc faaux yietc kang, yietc kang faaux jienv mingh. Da'yietv jiex oc, mbuo jiez gorn mbuo hoqc taux oc, mv kang tei da'yietv jiex kang mbuo hoqc taux naaic, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, nyungc-nyungc maaih lamh longc yaac tengx duqv ih seix mienh taux nqa'haav seix mienh. Yiem naaiv seix zaangc naaiv nduqc nyungc dongh mbuo zoux nyei oc, bun mbuo naaic haih tengx duqv ih seix, haih tengx duqv nqa'haav hingv seix. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic se mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc se benx duqv yietc seix mbuo zuqc zoux. Yietc seix zuov taux mbuo nzuonx seix mbuo zoux oc. Mbuo maiv haih gorngv mbuo hoqc liuz ziangx mi'aqv, mbuo haih mi'aqv, mv zeiz oc. Mbuo zuqc zoux jienv yietc seix mienh. Mbuo ganh oc, mbuo zoux nyei sic, Naaic mbuo, mbuo gauh haih zuangv Tin-Hungh, gauh haih hnangv Tin-Hungh, gauh haih puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, gauh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gauh haih gan longx Tin-Hungh, gauh haih benx ninh nyei sai-gorx. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Liuz borqv jienv naaic jiex daaih oc, da'nyeic mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic mbuo dorh Ging-Sou daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac, mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh oc, mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv haih hlo. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc jienv gorngv bun mbuo, mbuo nyei lingh wuonh aah, maiv haih wangc siangx, maiv haih hlo henv. Se gorngv mbuo mv hoqc, mbuo mv hoqc hopv nyorx, mv nyanc hnaangx oc, mbuo kungx hopv nyorx hnangv oc, kungx mienh nyanc liuz daaih uix mbuo naaic, mbuo ganh yaac maiv haih hlo. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hopv nyorx hnangv Bide gorngv nor, hnangv gu'nguaaz cuotv hoqc cuotv seix daaih nor zuqc hopv nyorx, hlo daaih hnangv Baulo gorngv nor oix zuqc nyanc orv. Sienx Yesu mienh naaic jiez gorn mbuo sienx Yesu daaih naaic mienh njaaux mbuo, mbuo mingh lauh deix nor, mbuo ganh oix zuqc hoqc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh oix zuqc doqc Ging-Sou, mbuo ganh oix zuqc muangx Ging-Sou yungz lingh wuonh. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic tong taux Ging-Sou. Maaih mienh gorngv Tin-Hungh naaic mv caux yie gorngv jiex waac, weic zuqc nyungc mienh ninh mbuo mv doqc jiex Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh naaic, nzunc nzunc mbuo koi Ging-Sou daaih doqc, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Tin-Hungh gorngv waac caux mbuo tong taux ninh nyei Ging-Sou oc. Naaiv naaic mbuo benx sai-gorx, mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Naaic ninh nyei waac gorngv jienv mbuox mbuo hnangv nor, tong taux Ging-Sou hnangv nor. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh, yiem mbuo haiz nyei doz, yiem mbuo doqc nyei doz, yiem mbuo hoqc nyei doz, yiem mbuo jangx nyei jauv, yiem mbuo muangx Ging-Sou, ziux yie fei-fangv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac oix zuqc benx jienv. Mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo mv haih dorh mingh beiv taux mienh diuh nyungc. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo gengh zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Mienh maaih dorngx gauh longx mbuo nyei dorngx. Mienh maaih ziex nyungc gauh yaauc mbuo nyei. Mv baac yietc nyungc mbuo zuqc zoux naaic, mbuo gengh zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh waac, oix zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv maaih 10 dauh, mv gunv maaih 100 dauh, maaih 10 dauh oc, maaih 11 dauh ei jienv Tin-Hungh waac yienc lungh ndiev, Yesu nyei sai-gorx. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor oc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Daux gaux naaiv jienv gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo zuqc doqc Ging-Sou, Ziouv caux mbuo gorngv waac. Mbuo zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Daux gaux naaic, mbuo jangx jienv oc, sai-gorx mbuo gorngv, tov Ziouv njaaux yie mbuo daux gaux. Ninh mv gorngv njaaux yie mbuo zunh doz, mv njaaux yie mbuo mingh kuinx mienh, mv baac njaaux yie mbuo daux gaux. Daux gaux naaic jienv haic weic zuqc daux gaux naaic bun mbuo haih koi mbuo nyei hnyouv daaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Liuz mbuo aengx hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem buoqc zaangc nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic benx buoqc zaangc nyei mienh. Tin-Hungh oix mbuo buoqc zaangc ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Mbuo mv zeiz daaih zoux benx leiz. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic oix zuqc longc hnyouv buoqc zaangc, yaac zuqc longc zien leiz buoqc zaangc. Ndaangc mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem hnyouv, mbuo zuqc maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, hnangv Yo^han Sou 14 zaang 17 yiemc nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh gunv jienv hnyouv nor, mbuo haih longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac haih longc zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei waac cing nyei oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor buoqc zaangc, mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, benx mbuo buoqc zaangc ei zien leiz hnangv nor. Liuz jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc, mbuo juangc jienv hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic fu-sux. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic, bun mbuo benx fu-sux nyei mienh. Fu-sux naaic Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo longc daaih bun nzuonx ninh. Mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, mbuo zoux haaix nyungc, mv gunv gorngv mbuo zoux nyei gong naaic haaix nyungc, mbuo yiem nyei dorngx haaix nor dorngx baac, se gorngv mbuo zoux nyei naaic weic bun mienh haih buatc Ziouv gauh nqaengc. Ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic bun mienh gauh buatc, mbuo zoux weic Tin-Hungh, bun mienh buatc Tin-Hungh gauh nqaengc, buatc Tin-Hungh gauh mengh, naaic se benx fu-sux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor nor mbuo zoux haaix nyungc yaac haih fu-sux nyei. Yiem mbuo zoux nyei maengc naaic nyungc-nyungc haih fu-sux nzengc Tin-Hungh. Ih hnoi oc, ih hnoi mbuo borqv jienv hoqc taux gan longx Tin-Hungh weic zei ngorc Ziouv, weic ngorc yungz lingh wuonh nyei hnaangx oc. Mbuo oix nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, mbuo zei dongh mv nyanc yungz sin nyei la'hnaangx. Yiem naaiv Ging-Sou naaic gorngv taux zei naaic gauh camv jiex gorngv taux ziec wuom nyei leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo ziec wuom nyei leiz, ziec wuom nyei leiz nyei mienh, ninh mbuo nyanc singx hnaangx. M'deix i nyungc naaic haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh zoux oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaic gorngv taux zei nyei, gorngv taux zei 77 nzunc, gorngv taux ziec wuom nyei leiz 75 nzunc hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo ziec wuom nyei leiz nyei. Mv baac camv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv hiuv duqv zei. Zei nyei eix leiz mbuo mv hiuv duqv, weic mbuo mv mangc muonc taux Ging-Sou liuz, mbuo mv hiuv duqv ei, mbuo hiuv duqv gorngv zei naaic haaix nyungc. Mv hiuv duqv gorngv ei Ging-Sou zei nyei fuqv naaic haaix nyungc. Fai gorngv sin zaangc oc, mbuo deix maaih baengc daaih mbuo mv haih zei. Mbuo hnangv naaiv gorngv oc, ziouc mv hiuv duqv gorngv mbuo haih zei dieh nyungc. Deix baav mbuo mv zei nyanc nyei ga'naaiv, mv baac mbuo haih zei dieh nyungc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo nyei Ziouv oc, dongh ninh benx baamh mienh nyei ziangh hoc, Yesu doz benx baamh mienh ziangh hoc, yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Ninh zei oc. Ninh yaac gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zei. Mbuo mv daan hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic doqc Ging-Sou, daux gaux, buoqc zaangc, fu-sux, mbuo yaac zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic mbuo zei nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor jiez gorn da'yietv nyungc, ei Ging-Sou zei nyei eix leiz. Ei Ging-Sou zei nyei eix leiz naaic haaix nyungc oc? Zei se sienx Yesu nyei mienh ginv maiv nyanc fai maiv hopv yungz sin nyei lai-hnaangx, weic oix nyanc yungz lingh wuonh nyei lai-hnaangx. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh zei weic ngorc Ziouv. Maaih hnyouv hnangv Ziouv oc. Naaiv hnangv nor, zei nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, zorngv meih mv sienx Yesu mienh, meih zei naaic mv haih tengx meih haaix nyungc, weic zuqc zei naaic oix zuqc jiez gorn maaih caux Tin-Hungh jiu tong. Ei Ging-Sou zei nyei mienh naaic oix zuqc mangc dingc Yesu zei, weic mbuo hiuv duqv Yesu, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc se daaih maaih lamh longc. Zei maiv nyanc ga'naaiv oc, maiv longc ga'naaiv. Mv daan gorngv zei maiv nyanc ga'naaiv, zei maiv longc ga'naaiv, oix lingh wuonh wangc siangx. Mbuo zei maiv nyanc fai hopv oc, mbuo zei maiv longc oc. Mv daan gorngv mbuo mv nyanc, mbuo mv hopv, mbuo mv longc ga'naaiv, fai gorngv mbuo mv zoux dongh mbuo hnyouv hanc zoux nyei. Maaih ziangh hoc oc, naaiv zei mbuo, maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc zei mienh. Mbuo hnangv naaiv zei mienh oc. Zei mienh naaiv Ging-Sou simv nqoi nyungc mienh. Nyungc baav mienh mbuo zuqc zei jienv simv nqoi dongh mv duqv caux nyungc mienh. Mbuo zuqc dongh nyungc mienh, simv nqoi nyungc baav mienh weic bun mbuo gauh zuangv Yesu. Mbuo caux nyungc mienh nor, mbuo ndongc haaix leih go Ziouv, mbuo ndongc haaix baamz zuiz, mbuo zuqc zei jienv simv nqoi dongh nyungc mienh. Ging-Sou njaaux taux naaic hnangv nor, zei mienh naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, bun mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh, gauh zuangv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Maaih ziangh hoc oc, mbuo zuqc zei jienv, janx nyei waac heuc social media. Naaic mv daan gorngv oc, mbuo nyei phone oc, mbuo zei jienv ndongc mbuo nyei phone. Jiex zei waac heuc điện thoại nor, zei mv ndongc phone, zei mv ndongc Facebook, zei mv mangc YouTube, mv zei muoqv meih jaa-sic, zei jienv deix jaa-sic. Hnangv yie loc gorngv maaih deix mienh gorngv heuc meih mv haiz oc. Sortv meih heuc yie mv haiz, yie mv dorh nyei ga'naaiv ndiux jienv yie fai yie zei jienv mv longc, weic zuqc yie mv oix jiex in. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo jiex in daaih liuz, bueix njormh zuqc muoqv, jiez sin zuqc muoqv, jiez sin mv daux gaux, muoqv naaic ndaangc, bueix njormh muoqv naaic ndaangc, nyanc hnaangx muoqv naaic ndaangc. Maaih leiz gorngv naaic aqv benx ninh mbuo zienh mi'aqv. Tin-Hungh mv zeiz ninh mbuo zienh mi'aqv oc. Naaic mbuo zuqc zei jienv deix jaa-sic. Fai gorngv mbuo zuqc zei jienv duqv mangc TV oc. Maaih deix mienh mangc TV gauh camv daaih ninh mbuo doqc Ging-Sou. Ninh mbuo zei jienv ninh mbuo mv daan gorngv mangc TV, mangc YouTube, mangc fangx-nangh, muangx nzung fai nor. Sortv muangx Tin-Hungh nyei nzung nor, longx nyei weic zuqc naaic yungz lingh wuonh nyei jauv. Mv baac zorqv meih muangx weic zuqc goiv zoux bun mbuo sin hanc nyei jauv oc. Naaic maaih zuqc zei jienv. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc zei dongh mbuo oix zoux nyei. Maaih deix mienh oc, maaih ziex nyungc mbuo zei naaic mv zeiz waaic sic. Hnangv mingh lomc oc. Maaih deix mienh mingh buonv orv, ninh mbuo haih zueiz jienv lomc yietc hnoi. Mv baac heuc doqc Ging-Sou nor, biaa dimv zungv longc doqc. Naaic hnangv nor mbuo zuqc zei jienv mbuo mv mingh lomc, mv mingh saau lomc oc, mv mingh buonv orv, mv mingh mbatc mbiauz oc, mv mingh caux haaix doic nziaauc oc. Caux doic zueiz jienv buo biei dimv oc, buo biei mong. Mv baac heuc mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv, buo biei mong mbuo zueiz mv duqv. Hnangv mbuo naaiv nor daaih buoqc zaangc yietc norm ziangh hoc nor zueiz mv duqv oc. Mv baac mbuo mingh caux doic zueiz jienv oc, hnangv nor mbuo zuqc zei jienv. Yiem mbuo maengc nor mbuo gengh zuqc guangc ziex nyungc, mbuo zuqc zei ziex nyungc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo oix zei mv gorngv waac oc. Maaih deix mbuo gorngv waac daaih mv zuqc nyei jauv fai ziex nyungc nyei oc. Hnangv nor mbuo zuqc zei jienv mbuo mv gorngv waac, mbuo oix zuqc zei nyungc-nyungc. Mbuo muangx longx naaiv zei naaic, mbuo zuqc zei nyungc-nyungc dongh daaih nduov mbuo leih go Tin-Hungh, torngv mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv nyei jauv fai zorv mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo zei weic bun mbuo haih buatc tong Tin-Hungh gauh nqaengc. Mbuo zei weic bun mbuo oc longc mbuo nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh. Ziangh hoc dongh wuov Ziouv oix mbuo zoux nyei, oix mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaiv nangv jienv njiec yiem mbuo maengc. Hnamv mv dungx longc ziangh hoc oc. Gorngv taux zei nyei mienh camv nyei, hnamv taux zei naaic mv nyanc hnangv. Maaih deix mienh gorngv zei nor, ninh gorngv taux mv nyanc nyei jauv hnangv oc. Weic mbuo hiuv duqv gorngv sin ngorc naaic zoux haaix nyungc zei mv nyanc hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv yie zei jienv mv nyanc oc, weic zuqc bun sin ngorc daaih njaaux mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc ngorc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hoqc duqv zei nor, mbuo hoqc duqv piatv camv nyei, weic zuqc Yesu oc, ninh ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Mbuo oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zei. Zei weic zuqc hnyouv, weic bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin ngorc daaih, bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, lingh wuonh naaic mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx nor, ndongc haaix ngorc. Mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo jiez gorn zei naaic, yietc aanx fai nor, mbuo nyei sin haiz jiez gorn dongz deix, sin zinx deix, weic zuqc mbuo nyei sin ngorc aqv. Mbuo sin ngorc daaih lauh deix nor, mbuo haiz mv benx yiem oc. Mv baac se gorngv mbuo yietv jiex dongh mbuo ngorc nyei ziangh hoc mi'aqv oc, Mbuo haiz sin, o, yie nyei sin zungv hiuv duqv ndongc naaiv ngorc naaic, yie nyei lingh wuonh zoux haaix nyungc hiuv duqv ngorc Tin-Hungh? Liuz njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc ngorc Tin-Hungh. Ei Ging-Sou naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc ngorc fih hnangv nyei. Sin ngorc gorngv hnaangx, mv nyanc yietc hnoi zungv mbuo haih daic nyei nor mbuo gorngv oc. Hnaangx nor mv nyanc yietc hnoi naaic mv daic oc. I hnoi yaac mv daic, buo hnoi yaac mv daic. Yietc norm buoqc zaangc yaac mv daic oc, meih mv nyanc hnaangx nor. Wuom nor mv hopv nor mv duqv hnangv. Mv baac hnaangx naaic duqv yaac zei nyei ziangh hoc naaic, mv gunv gorngv mbuo zei haaix nyungc oc. Zei nyei ziangh hoc naaic, mv gunv mbuo zei haaix nyungc, mv baac zei nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh. Weic zuqc naaic mbuo zei weic zuqc mbuo oix dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh. Mbuo oix bun mbuo nyei sin ngorc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc ngorc fih hnangv. Oix zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac naaic buangv nzengc mienh zei. Buangv nzengc mienh zei oc. Ei Ging-Sou zei naaic, mv hnangv mienh zei mv nyanc hnaangx mingh ndie-sai nyei biauv baeng nziaamv fai gorngv zuqc paaix zei wuov nyungc. Ei Ging-Sou zei naaic, ganh ginv zei weic zuqc bun mbuo ngorc sin nyei jauv, liuz bun mbuo haih ngorc lingh wuonh nyei jauv, bun mbuo mv nyanc yungz sin, bun mbuo haih ngorc lingh wuonh, mbuo ganh ginv zoux. Mingh ndie-sai oix zuqc zei naaic, zei weic zuqc mbuo zuqc aapv. Meih mingh baeng nziaamv mv duqv nyanc yietc muonz, mv duqv nyanc yietc hnoi, oix nyanc gorngv baac mv duqv nyanc, baeng baac nziaamv zoux mingh nyanc wuov zanc aqv. Mbuo oix zuqc paaix oc, oix zuqc paaix haaix ndau gu'nyuoz fai mv duqv nyanc, paaix liuz wuov zanc mbuo zungv haih zungv oix nyanc haic aqv. Zei weic mbuo ginv sin ngorc weic mengh mengh nyei oc, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv lingh wuonh sie nyei jauv. Mbuo mv zei nor, mbuo mv hiuv duqv lingh wuonh sie nyei jauv. Hnangv sin qiemx zuqc nyanc yungz sin, lingh wuonh yaac qiemx zuqc nyanc Ging-Sou nyei waac yungz lingh wuonh. Hnangv Da'yietv Bide Sou da'2 zaang da'2 yiemc, Bide gorngv hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Ging-Sou naaic, mienh dorh daaih uix, dorh daaih muangx, dorh daaih doqc naaic, hnangv nyanc hopv nyorx yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Liuz hnangv Ye^le^mi gorngv nor, yiem Ye^le^mi Sou 15 zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc nyanc Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc ei Ging-Sou oc. Mv daaih hnangv, zorqv mbuo zei naaic, mbuo zuqc ei Ging-Sou zei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux sienx Yesu nyei mienh, mbuo zei weic mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Mbuo gorngv mv zeiz gorngv zei naaic gorngv yie oix jaic. Maaih deix gorngv meih junc haic zei deix nor, gauh nyauc deix, yie mv zeiz gorngv taux naaic oc. Maaih deix mienh mv nyanc hnaangx weic zuqc ninh zei, weic zuqc ninh oix jaic, mv zeiz naaic. Mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Mbuo zei ziangh hoc naaic, zei jienv mv yungz sin, mv baac mbuo yungz lingh wuonh dongh norm ziangh hoc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc oc, maaih ziex setv ziex nyungc zei. Yie gorngv bun mbuo muangx liuz, mangc gaax mbuo oc, yiem mbuo maengc mbuo zei hnangv nor fai, liuz mbuo oix zuqc ginv hnangv nor zoux nyungc. Da'yietv nyungc zei oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv heuc pou-tong nyei zei. Pou-tong nyei zei naaic, mv nyungc zei naaic maiv nyanc lai, maiv nyanc, ninh gorngv mv nyanc lai hnaangx mv baac hopv wuom. Mv nyungc zei naaiv Yesu zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc oc. Yiem Matv^tai Sou da'4 zaang da'2 yiemc mbuo jangx duqv haic, ninh ziemx liuz wuom oc, ninh bieqc deic-bung-huaang mingh, mienv daaih seix ninh weic zuqc ninh zei 40 hnoi 40 muonz. Meih gorngv yie hiuv duqv gorngv ninh nyanc, mv nyanc lai, mv nyanc hnaangx mv baac hopv wuom nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Meih doqc Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Matv^tai Sou da'4 zaang da'2 yiemc, 40 hnoi 40 muonz, Yesu zei jienv maiv nyanc haaix nyungc, hnyouv ziouc sie aqv. Liuz mienv daaih seix ninh, mbuo jangx duqv mienv gorngv, Meih zoux Tin-Hungh Dorn nor, heuc mv la'bieiv benx njuov maah! Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ging-Sou mv gorngv taux gorngv ninh jaang nqaatv oc. Ging-Sou gorngv 40 hnoi 40 muonz Yesu zei jienv mv nyanc haaix nyungc. Ging-Sou mv gorngv gorngv Yesu mv hopv haaix nyungc. Ging-Sou gorngv jienv mengh gorngv Yesu mv nyanc haaix nyungc hnangv, bun cing gorngv ninh hopv nyei oc. Liuz Ging-Sou gorngv ninh hnyouv sie hnangv, mv zeiz gorngv taux ninh jaang nqaatv. Zoux bun cing gorngv ninh mv nyungc zei naaiv heuc pou-tong nyei zei. Ging-Sou gorngv ninh nyanc, ninh mv nyanc oc, mv baac ninh hopv nyei. Liuz mbuo buatc taux nor, weic zuqc pou-tong nyei sin naaic mv hopv wuom nor, yiem duqv lauh. Mv nyanc ga'naaiv nor, 40 hnoi yiem duqv nyei. Mv hopv wuom nor, yiem mv duqv ndongc naaic lauh. Da'yietv nyungc zei naaic benx pou-tong nyei zei oc. Da'nyeic nyungc zei naaic, zei mv nyanc, zei mv nyanc nyungc baav ga'naaiv, mv baac nyanc hopv nyungc-nyungc nyei. Mv nyungc naaiv benx zei mv nyanc nyungc baav nyei ga'naaiv, mv baac nyanc nyungc-nyungc nyei, hopv nyungc-nyungc nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, naaiv se mbuo buatc taux Ndaa^ni^en caux ninh buo dauh doic nyei zei. Yiem Ndaa^ni^en Sou da'1 zaang 12 yiemc gorngv, Tov seix yie mbuo, meih nyei bou, 10 hnoi, bun yie mbuo kungx nyanc lai hopv wuom-baeqc hnangv. Mbuo buatc oc, ninh zei jienv mv nyanc orv oc, mv nyanc dongh ziec bun mienv nyei ga'naaiv, mv baac kungx nyanc lai-maeng caux jienv wuom hnangv, i nyungc hnangv. Dongh nyungc zei naaiv mbuo buatc zei mv nyanc nyungc baav nyei, mv baac nyanc caux hopv nyei. Yo^han oc, tengx mienh ziouc wuom nyei leiz fih hnangv nyei oc. Ninh nyanc ga'naaiv, ninh nyanc deix ga'naaiv oc, se juopc nyeic caux mueiz-dorngh. Yiem Matv^taai Sou 3 zaang 4 yiemc, ninh zei jienv nyanc haaix nyungc oc? Nyanc juopc nyeic caux mueiz-dorngh i nyungc hnangv. Mbuo mv hiuv duqv ninh zei ndongc haaix lauh. Mbuo mv hiuv duqv ninh zei ndongc haaix lauh. Mv baac maaih mienh weic sin maaih baengc daaih oc, mv haih zei mv nyanc yietc nyungc. Mbuo mv haih zei gorngv mbuo mv nyanc hnaangx, mv nyanc lai oc, mv haih hnangv nor. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oc, maaih baengc nyei mienh nor, mbuo haih zei nyei. Haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc zei, dongh wuov mbuo haih zei nyei. Yiem Ndaa^ni^en Sou 10 zaang 3 yiemc gorngv, haaix nyungc kuv nyei yie maiv nyanc, orqv fai a'ngunc diuv yie yaac maiv bieqc nyei nzuih. Naaiv deix buo norm leiz-baaix gu'nyuoz yie yaac maiv longc haaix nyungc youh nzaatv yie nyei sin. Ninh mv longc youh nzaatv ninh nyei sin, ninh mv nyanc oc, ninh mv nyanc haaix nyungc orqv fai a'ngunc diuv oc, yietc nyungc yiem ninh nzuih bieqc taux naaic. Mbuo buatc taux buo norm buoqc zaangc zei ziangh hoc naaic lauh. Zei, mbuo buatc zei maiv nyanc, maiv hopv yietc nyungc. Se gorngv meih oix zei nzengc dongh yietc nyungc mv nyanc, yietc nyungc mv hopv nor, maaih dauh mienh hnangv nor zei nyei oc. Mv dauh mienh mbuo heuc I^saa^laa, weic ninh buatc Tin-Hungh nyei mienh mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ninh oc, Tin-Hungh oc, ninh mbuo zoux zuiz. Naaiv zorngv mbuo doqc taux E^saa^laa Sou nor, Tin-Hungh donv ninh mbuo heuc mv duqv zoux zuiz, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh bun mienh win-wangv zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh 70 hnyangx. Liuz nqa'haav 70 hnyangx jiex liuz oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung, loz deic-bung. Nzuonx taux loz deic-bung horpc zuqc gorngv, o, mbuo zoux nouh 70 hnyangx naaic weic zuqc mbuo zoux zuiz, zuqc mingh zoux nouh, zuqc mienh hoic 70 hnyangx naaic, nzuonx daaih naaiv horpc zuqc mbuo gan longx Tin-Hungh aqv. Nzuonx daaih corc daaux nzuonx ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh, corc aengx baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. M'daaih hnangv mbuo Iu-Mienh nor, zinh ndaangc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev zuqc mienv hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic. Mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo daaih, mbuo horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh en zingh aqv. Daaux nzuonx mbuo ih zanc corc mbuo corc aengx baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi oc, ninh nzauh gorx ninh nyiemv oc, liuz ninh daux gaux oc, ninh mv nyanc yietc nyungc, zei jienv oc. E^saa^laa yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx, mingh bieqc E^li^yaa^sipv nyei dorn, Yo^ho^haa^an, nyei dorngx. Yiem wuov ninh maiv nyanc yaac maiv hopv wuom, weic zuqc ninh nzauh duqv kouv haic, laaix zuqc guaatv mingh nzuonx daaih wuov deix mienh maiv ziepc zuoqv zoux bun Tin-Hungh. E^saa^laa Sou 10 zaang 6 yiemc. Ninh buatc oc, zuqc zoux nouh nyei mienh, zuqc dingc zuiz 70 hnyangx oc, nzuonx daaih ninh mbuo fun ninh mbuo faqv corc mv gan longx Tin-Hungh. Ninh gengh hnyouv mun hnyouv nzauh haic weic zuqc ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ninh zei jienv mv nyanc haaix nyungc, zei jienv mv hopv haaix nyungc weic deix mienh. Mbuo buatc oc, hnangv E^se^te nor, mbuo doqc taux E^se^te mienh mbuo jangx duqv hnangv. E^se^te ninh heuc I^saa^laa^en Mienh oc, zei jienv maiv nyanc maiv hopv buo hnoi. Yiem E^se^te Sou 4 zaang 16 yiemc, gunv mingh lorz da'faanh yiem Susaa Zingh nyei Yiutai Mienh gapv zunv weic zei maiv nyanc haaix nyungc. Buo hnoi buo muonz maiv dungx nyanc maiv dungx hopv haaix nyungc. Yie caux yie nyei m'sieqv bou yaac oix zuqc hnangv meih mbuo nor zei. Nqa'haav yie ziouc bieqc mingh lorz Tin-Hungh. Yie bieqc mingh lorz hungh diex. Maiv gunv se dorngc leiz, se gorngv yie zuqc daic, cin ninh daic aqv. Naaiv mbuo buatc oc, mv dauh mienh waaic mienh cuotv lingc daaih oix daix oix mietc nzengc I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo hiuv duqv daaih oc, ninh oix zuqc mingh hungh wuov tov hungh. Mv baac ninh mbuo fingx naaic hungh maac, hungh mv heuc nor hungh maac bieqc nor zuqc daic. Hnangv nor ninh gorngv heuc mbuo yietc zungv baeqc fingx mienh zei jienv buo hnoi buo muonz mv dungx nyanc haaix nyungc liuz, ninh bieqc wuov hungh dinc, corc hungh mv sung buoz bun ninh, ninh zuqc daic, ninh daaih zuqc daic. Weic zuqc naaiv ninh mbuo zei jienv mv nyanc, zei jienv mv hopv naaic, nzengc-nzengc weic maengc nyei jauv, weic baeqc fingx oc mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo zuqc mietc nyei dorngx. Baulo mbuo buatc oc, Baulo ganh nyei maengc, Baulo buangh zuqc Ziouv yiem Ndaa^maa^gatc Zingh, ninh gorngv duqv buo hnoi gu'nyuoz ninh yiem m'zing mangc maiv buatc haaix nyungc, ninh yaac maiv nyanc yaac maiv hopv haaix nyungc. Gong-Zoh Sou 9 zaang 9 yiemc, Baulo zei buo hnoi buo muonz weic zuqc ninh buangh Tin-Hungh daaih liuz ninh m'zing mangc mv buatc mingh oc. Ninh buangh Tin-Hungh nyei njang-laangc ninh mangc mv buatc liuz, buo hnoi buo muonz oc ninh mangc mv buatc, ninh zei jienv ninh mv nyanc haaix nyungc. Naaiv maaih nyei oc, zei mv nyanc haaix nyungc maaih nyei. Yiem Ging-Sou naaic maaih nduqc nzunc hnangv, maaih nduqc nzunc nyei naaiv Ging-Sou naaiv maaih 40 hnoi 40 muonz mienh mv nyanc jiex haaix nyungc. Mv nyungc naaiv zei naaiv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv heuc mbuoqc horngh nyei zei. Mbuoqc horngh nyei zei oc, Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei zei mbuo jangx duqv Mose ninh buangh Tin-Hungh yiem wuov Sinaai Mbong gu'nguaaic oc. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 9 zaang 9 yiemc, yie faaux mbong mingh zipv wuov deix la'bieiv benv wuov zanc, yie maaih Ziouv caux meih nyei liepc ngaengc waac nyei la'bieiv-benv. Yie yiem wuov jiex mbong 40 hnoi 40 muonz, maiv nyanc yaac maiv hopv wuom. Naaiv yiem wuov, yiem Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 28, Mose caux Ziouv yiem wuov 40 hnoi 40 muonz, ninh maiv nyanc hnaangx yaac maiv hopv wuom. Ninh zorqv naaiv deix ngaengc waac se 10 diuh leiz fiev jienv i kuaaiv la'bieiv-benv. Naaiv nduqc nzunc yiem naaiv Ging-Sou oc. Maaih yietc dauh mienh mbuoqc horngh nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh longc ninh buoz fiev lingc bun ninh oc. 40 hnoi 40 muonz mbuoqc horngh nyei bun ninh mv daic, Tin-Hungh njoux jienv ninh maengc. Naaiv nduqc nzunc hnangv naaic, naaic mbuo mv haih zuotc ninh zoux nyei nyungc. Orqc, naaiv nduqc nyungc dongh mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh peix fuc nyei sic nduqc nyungc zei hnangv nor, 40 hnoi 40 muonz hnangv. Mv zeiz nor mbuo baamh mienh, pou-tong mienh naaic, mbuo mv hopv wuom naaic lauh nor mbuo daic mi'aqv oc. Mv baac naaiv naaic mbuoqc horngh peix fuc Tin-Hungh zoux nyei ninh maengc nduqc nzunc nduqc dauh mienh yiem naaiv Ging-Sou naaiv nduqc nzunc hnangv nor hnangv. Buonv-deic maengc oc, zei naaic maaih heuc buonv-deic maengc zei. Buonv-deic maengc zei naaic dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou oc. Dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou, Matv^taai Sou 6 zaang 16 yiemc mingh taux 18 yiemc, dongh Yesu njaaux nyei, dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc dauh naaic benx buonv-deic maengc nyei zei. Zei dongh mv zoux sic bun mienh hiuv duqv mbuo zei nyei oc. Zei maiv nyanc. Maiv zeiz gorngv oc, naaiv zei mv nyanc oc. Ninh nor mv zeiz gorngv, o, mbuo naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic heuc mbuo zei jienv naaic mv dungx bun mienh hiuv duqv mbuo zei. Zei jienv naaic mv dungx zoux sic gorngv bun mienh hiuv duqv mbuo zei. Zei jienv naaic mv dungx gorngv zoux sic daaih bun mienh oix naaic gaax wuov meih zei fai? Hnangv nor mbuo maaih deix mienh mbuo i hmuangv mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv hnangv nor yie mbuo maaih sic aqv. Yie mbuo auv fai nqox zei nor maaih sic weic zuqc hnyouv oc. Zoux auv mienh hnoi-hnoi zouv hnaangx uix ninh nqox. Ih hnoi yie zouv daaih nyei nqox za'naaic mv nyanc mi'aqv, yaac mv haih gorngv mbuox haaix dauh, mv hiuv duqv ninh zei fai zoux haaix nyungc nor, nqemh yie zouv daaih ninh mv nyanc maaih sic aqv. Ninh yie mv zeiz gorngv taux nor, sorng meih zei naaic, mv zeiz gorngv meih mv duqv gorngv mbuox mienh. Mv baac zei naaic, meih mv duqv zoux sic daaih bun mienh oix naaic gaax meih, meih zei fai? Mv baac meih ganh nyei auv nor, meih yietc gau zouv hnaangx bun meih nyanc, yietc gau zoux ziex nyungc nyei, ninh mv haih zoux hnaangx daaih zuov jienv wuov gorngv meih mv nyanc, yie mv nyanc, zoux haaix nyungc mv nyanc, meih mv haih gorngv mbuox mienh nor, naaic mv zeiz hnangv nor oc. Ninh eix leiz naaic mv zeiz hnangv nor. Meih nyei auv zouv daaih bun meih nor, zorqv meih mv nyanc nor, meih gorngv ziangx, yie taux hnangv nor hnangv norm ziangh hoc nor, yietc gau taux hnangv norm ziangh hoc nor, buatc yie nyanc hnaangx nor, meih mv zuqc naaic, meih gunv nyanc aqv. Meih hiuv duqv naaic eix leiz naaic hnangv nor, meih oix zuqc mbuox nyei, meih ganh nyei auv fai meih ganh nqox naaic hnangv nor. Mv zeiz nor, maaih deix mienh i hmuangv juangc jienv donv donx hnaangx nyanc, liemh maaih hnoi buatc meih auv meih nqox mv caux meih nyanc, laaic duqv domh maaih domh sic mi'aqv oc. Naaic yie mv zeiz gorngv taux hnangv nor, mv baac meih haih gorngv mbuox mengh gorngv, yie taux haaix zanc haaix zanc yie mv nyanc nor, meih mv zuqc naaic, meih gunv nyanc aqv. Yie maaih nyei mouz deic nyei. Ging-Sou ninh gorngv oc, i hmuangv naaic, mbuo Ging-Sou ninh gorngv i hmuangv naaic horpc zuqc zanc-zanc maaih jiu tong nyei. Orqc, cuotv liuz daux gaux caux zei nor. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, weic naaic yiem dieh norm deic-bung yie gorngv i hmuangv cuotv mingh go zoux gong naaic mv yaauc. I hmuangv leih doic zoux gong naaic maaih sic ziangx, mv gunv ndaaih haaix baac mv juangc jienv dorngx yiem naaic maaih sic ziangx. Weic naaiv oc, yiem Ging-Sou naaic mengh nyei, ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz mbuo zei jienv fai cuotv liuz mbuo daux gaux naaic, i hmuangv naaic mv horpc zuqc leih doic. Maaih leiz gorngv, sorng maaih gong yiem dieh norm dorngx zoux naaic mv horpc zuqc mingh oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mingh naaic daaih maaih dorngx waaic nyei sic cuotv aqv. Mbuo ganh buatc, mbuo ganh hiuv duqv nyei oc. Naaiv naaic daaih hnangv nor nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv nduqc nyungc naaic bun meih hnangv nor leih naaic, weic zuqc meih zei jienv mv nyanc ga'naaiv fai meih daux gaux coc, yie lengc jeiv yie mingh zei jienv. Hnangv nor hnangv Yesu faaux mbong nor hnangv, cuotv liuz naaic mbuo mingh dieh norm dorngx zoux haaix nyungc baac ndongc haaix maaih sic ziangx. Hnangv hmuangv mienh, hnangv jaa mienh oc, sorng ninh mbuo i hmuangv mienh mv baac bun nqoi daaih yietc dauh mingh norm dorngx zoux nyei sic oc, ndongc haaix deix mienh maaih sic nyei mienh, maaih sic nyei jaa. Mv zuqc gorngv mbuo, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix gem ndongc haaix bingx baac ninh mbuo daaih maaih sic yiem ninh mbuo jaa nyei. Mv maaih sic jaa naaic ninh mbuo mv haih leih doic hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou waac gorngv heuc mbuo cuotv liuz zei, cuotv liuz daux gaux naaic mv dungx leih doic hnangv nor. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux zoux zei oc, buonv-deic maengc zei naaic dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei. Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo maaih qangx mbuo yaac juangc jienv zei nyei. Maaih qangx juangc jienv zei oc. Hnangv Yo^en Sou 2 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei mienh yietc fingx mienh naaic hnangv yietc norm jiu-baang nyei mienh naaic mbuo zuqc juangc jienv zei. Mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yo^en Sou 2 zaang 15 mingh taux 16 ninh gorngv, oix zuqc yiem Si^on biomv jorng, oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc. Oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv aengx saax gapv zunv nyei mienh cing-nzengc. Mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc daaih mbuo zuqc zaah, zuqc nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, zoux cing-nzengc nyei daaih, bun zuangx mienh gox daaih zunv, dorh fu'jueiv liemh hopv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Naaiv naaiv gu'nguaaz faix, hlo fai, koqv yungz daaih fai, domh mienh gox fai, siang-laangh caux siang-mbuangz fai, oix zuqc cuotv daaih, yiem gen cuotv daaih maaih leiz gorngv, mv gunv meih korv dorng jaax baac oix zuqc daaih gapv zunv nzengc daaih zei oc, daaih zei daaih saax. Meih mangc oc, naaiv naaic benx ninh mbuo heuc yietc domh zuangx daaih. Yie hnangv yiem An^ti^okc jiu-baang nor, mv norm jiu-baang, An^ti^okc jiu-baang sienx Yesu mienh nyei mbuox yiem norm jiu-baang cuotv daaih. Ninh mbuo baaix Ziouv yaac maaih zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh weic zoux yie oix heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Gong-Zoh Sou 13 zaang 2 yiemc. Ninh mbuo zei, ninh mbuo doqc Ging-Sou, Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo jiu-baang, paaiv ninh mbuo mingh zunh kuv fienx. Mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo buatc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong oc, mingh gormx lungh ndiev naaic, Mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv nor, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, mbuo yaac zuqc zei jienv. Liuz Singx Lingh se daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc. Mv yiemc Ging-Sou naaic mbuo mangc taux ninh mbuo baaix Ziouv, ninh mbuo buoqc zaangc oc. Ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo zei jienv nyei oc. Liuz Singx Lingh mbuox ninh mbuo, Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc. Naaiv hnangv nor nyei. Yiem Ging-Sou naaic maaih ziex nyungc, ziex norm deic-bung oc, deix baav maaih deic-bung, ziangh norm deic-bung juangc jienv zei. Da'nyeic Zunh Doic Douh 20 zaang da'3 yiemc, Ne^he^maa Sou da'9 zaang da'1 yiemc, E^se^te Sou da'4 zaang 16 yiemc, Yonaa Sou da'3 zaang da'5 yiemc taux da'8 yiemc. Mbuo jangx jienv hnangv, Yonaa mingh taux norm deic-bung zunh doz aqv, ninh mbuo zoux waaic gorngv Tin-Hungh oix mietc ninh mbuo. Tin-Hungh heuc Yonaa mingh, Yonaa gorngv yie mv oix mingh, ninh mbuo mienh waaic mienh, ninh mbuo deix mienh, mienh waaic mienh, ninh mbuo benx yie mbuo win-wangv, biaux Tin-Hungh. Tin-Hungh njoux ninh oc, bun ninh mbuo zoi ninh cuotv ga'nyiec mbiauz, mbiauz dorh ninh mingh liev cuotv wuov norm Ni^naa^we Zingh mingh, mingh taux zunh ninh doz, zunh baac doz ninh gorngv Tin-Hungh oix dingc mbuo zuiz, mbuo zuqc gorngv hnyouv guangc zuiz oc, mbuox ninh norm laangz. Ninh laaic duqv gorngv ninh mingh liuz Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo mv gorngv hnyouv, mv baac ninh mbuo hungh hnangv nor gorngv oc. Meih doqc Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Zorqv mbuo doqc Yonaa Sou da'3 zaang mbuo, hungh mbuox ninh mbuo deic-bung oc, mbuo zuqc zei jienv mv duqv nyanc haaix nyungc, zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Liuz Tin-Hungh ziouc mv dingc ninh mbuo zuiz. Ninh corc daaux nzuonx qiex jiez gorngv nqemh Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz. Mbuo jangx duqv hnangv, Yonaa nyei maengc hnangv nor. Naaiv nor mbuo buatc E^se^te oc, ziangh norm deic-bung mienh, Ne^he^maa oc, mbuo buatc nyei hnangv, ninh mbuo zuqc zorqv mingh zoux nouh liuz, ninh oix nzuonx mingh gomv laatc oc. Liuz ninh gomv jienv laatc oc, maaih ziex nyungc daaih ging borqc, maaih ziex nyungc mienh waaic daaih ging borqc, ninh heuc ninh mbuo deic-bung mienh yietc zungv zei jienv nyanc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yiem zinh ndaangc oc, mbuo buatc taux Washington oc, da'yietv jiex dauh hungh, taux ih zanc mv dauh hungh oc. Mbuo buatc oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih buo nzunc hungh heuc Meiv Guoqv deic-bung yietc zungv mienh zei nzengc. Oc, yiem zinh ndaangc da'yietv jiex oc, mbuo buatc deic-bung kov duqv bungx nqoi daaih, maaih dauh hungh heuc John Adams. Ninh heuc yietc zungv deic-bung oc, ih hnoi yietc zungv zei nzengc, Meiv Guoqv deic-bung yietc zungv zei nzengc. Zinh ndaangc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei deic-bung oc. Liuz wuov nzunc hnoi maaih dauh da'nyeic dauh hungh diex heuc James Madison. Ninh yaac gorngv oc, ih hnoi heuc Meiv Guoqv deic-bung mienh zei nzengc. Liuz da'faam dauh hungh heuc Abraham Lincoln. Weic zuqc ninh mbuo deic-bung mborqv jaax, mbuo deic-bung daix doic. Mbuo deic-bung daix doic oc, mbuo mborqv jaax, mbuo zuqc zei jienv bun Tin-Hungh daaih tengx mbuo. Nzunc nzunc mv deix hungh yiem Meiv Guoqv deic-bung heuc zei naaic, nzunc nzunc Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh maaih sic dongh hoic maengc nyei sic. Buo nzunc ninh mbuo buangh zuqc domh sic, buo nzunc Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh heuc baeqc fingx zei jienv mv dungx nyanc daux gaux. Ih jaax hnoi camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zei naaic dongh naaiv oc, mbuo zei nor mbuo mv nyanc ga'naaiv, mv baac mbuo hopv wuom nyei. Mbuo mv nyanc ga'naaiv mv baac mbuo hopv wuom nyei. Mbuo zei naaic yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc. Haaix zanc mbuo buangh zuqc sic nor, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nor, mbuo zei jienv. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, siang-laangh corc yiem jienv nyei cing-jaa yinh nyei ziangh hoc, kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Zungv maiv haih. Mv baac maaih hnoi-nyieqc oix taux, siang-laangh zuqc dorh mingh mi'aqv. Taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. Matv^tai Sou da'9 zaang 15 yiemc. Sortv mbuo bieqc hnyouv nyiemc Ging-Sou hnangv nor. Yesu caux jienv ninh siang-laangh mingh wuov, Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo mingh wuov cing-jaa yinh. Liuz mienh gorngv, Ei, zoux haaix nyungc aah? Yo^han mbuo zei nyei, Yo^han nyei sai-gorx mbuo zei, meih nyei sai-gorx mbuo mv zei? Yesu gorngv, Yie caux jienv ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc hnangv cing-jaa yinh nor. Mbuo mingh cing-jaa yinh ziangh hoc naaic, maaih jienv siang-laangh ziangh hoc naaic, mbuo mv zei aqv. Mbuo caux jienv a'hneiv, mbuo caux jienv ninh nyanc aqv. Mv baac zorqv siang-laangh mv yiem oc, Yesu mv yiem naaiv baamh gen ziangh hoc nor, meih mbuo zuqc zei jienv mv nyanc haaix nyungc. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux zei naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, mbuo gorngv taux hnangv haaix zei cingx daaih ei Ging-Sou zei. Zei naaic, Yesu mengh nyei gorngv oc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Yesu zei, mbuo yaac zuqc zei fih hnangv nyei oc. Yesu mengh nyei heuc zei nyei mienh oix zuqc maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh heuc mbuo zoux hmien, mv dungx zoux hmien hmuangx oc, hnangv kouv-kouv nyei mienh. Hnangv gorngv mbuo ngorc haic, mbuo nyei sie haic, ih hnoi yie zei jienv nyei sie haic, mv dungx zoux hnangv nor. Oix zuangx mienh zieqv duqv mbuo zei, liuz mbuo mv nyanc haaix nyungc, mbuo mv dungx zoux hnangv nor. Mbuo oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mbuo biei nor. Zinh ndaangc mbuo, ih zanc mbuo longc mousse fai mbuo longc ga'naaiv nzaatv jienv mbuo biei oc. Mv dungx zoux sic daaih soux-soux nyei, yie daaih mv nyanc ga'naaiv zei jienv, mv zeiz hnangv nor. Matv^tai Sou da'6 zaang 16 taux 17 hnangv nor. Mbuo zei naaic mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Ei Ging-Sou zei naaic mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc nyei ziangh hoc. Yiem Ging-Sou nor, maaih mienh zei yietc hnoi fai ndaamv-hnoi. Yiem Domh Jien 20 zaang, Da'yietv Saa^mu^en Sou da'7 zaang, Da'nyeic Saa^mu^en Sou da'1 zaang, Ne^he^maa Sou da'9 zaang, Ye^le^mi Sou 36 zaang da'6 yiemc. Meih zei yietc hnoi fai ndaamv-hnoi yaac duqv nyei. Ziangh hoc naaic mv gorngv taux jienv. Meih zei yietc muonz naaic duqv nyei oc. Ndaa^ni^en Sou da'6 zaang 18 yiemc taux 24 yiemc ninh ziangh muonz zei. Meih zei buo hnoi buo muonz naaic duqv nyei. E^se^te Sou da'4 zaang da'6 yiemc, Gong-Zoh Sou da'9 zaang da'1 yiemc, mbuo buatc Baulo ninh hnangv nor zei buo hnoi buo muonz mv nyanc haaix nyungc. Mbuo buatc siec hnoi oc, mbuo buatc Da'yietv Saa^mu^en Sou 31 zaang 13 yiemc, Saa^mu^en Sou 12 zaang. Mbuo buatc maaih deix zei 14 hnoi, mbuo buatc Gong-Zoh Sou oc, 27 zaang 33 yiemc, 21 hnoi oc, 3 hnoi, buo norm buoqc zaangc, Ndaa^ni^en Sou da'10 zaang da'3 yiemc taux 14 yiemc, 40 hnoi 40 muonz oc, mbuo buatc Mose zoux nyei, mbuo buatc Yesu zoux nyei. Oc, naaiv mbuo buatc zinh ndaangc yie mingh doqc sou oc, Doctor Falwell ninh zei 40 hnoi 40 muonz, i nzunc oc, liuz 80 hnoi. Mv baac ninh hopv wuom nyei, mv baac ninh zei mv nyanc nyungc, ndortv 70 pound nor ninh, mv baac ninh zei jienv weic zuqc horqc dorngh oc, maaih domh sic. Corc ninh zei jienv mv maaih horqc dorngh oc, mv maaih mienh tengx horqc dorngh nor, horqc dorngh ndortv aqv, horqc dorngh guon nyei eix leiz aqv, mv maaih zinh gaux nor. Ninh tov Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh gengh korv-lienh oc, liuz gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic, yie zungv mv haih la'kuqv taux naaic. Zei naaic mv daan gorngv kungx mv nyanc ga'naaiv hnangv. Zei maaih deix mienh zei naaic duqv gorngv mv dungx nyanc oc, yie zuqc mv dungx nyanc ga'naaiv mv zeiz oc. Zei naaic mv longc ga'naaiv caux jienv. Mv baac zei naaic mbuo ngorc mbuo lingh wuonh. Mbuo mv haih gorngv yie zei mv nyanc ga'naaiv mv baac jiez sin zinh muoqv nyei jaa-sic fai mv zeiz oc. Sorng meih zei nyei ziangh hoc naaic meih zuqc longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Zei jienv ngorc lingh wuonh nyei jauv, ngorc lingh wuonh nyei hnaangx. Zei nyei, hnangv yie gorngv lorqc, zei nyei bun mbuo sin ngorc, liuz bun lingh wuonh oc, bun lingh wuonh haih zieqv duqv gorngv mbuo nyei sin hnangv nor ngorc. Mbuo mv nyanc hnaangx yietc hnoi nyei mienh nor mbuo hiuv duqv oc, mbuo nyei lingh wuonh mv nyanc hnaangx siec hnoi nyei mienh oc. Maaih deix nor gengh lingh wuonh mv nyanc hnaangx siec hnoi. Ih hnoi mbuo duqv hoqc liuz nyanc donx hnaangx liuz, yiem naaiv mingh siec hnoi daaih mv mangc yietc dangh Ging-Sou. Liuz siec hnoi mbuo nzuonx daaih naaiv duqv donx hnaangx nyanc siec hnoi hnangv nor. Fai maaih deix nor ninh mbuo hnoi-hnoi nyanc nyei. Maaih deix yietc hnoi nyanc nzunc, maaih deix yietc hnoi nyanc buo nzunc, maaih deix hnoi nyanc biaa nzunc, maaih deix hnoi nyanc biaa zaang Ging-Sou, maaih deix yietc hnoi yietc yiemc Ging-Sou mv nyanc jiex. Mbuo nyei lingh wuonh daaih ndongc haaix ngorc ziangx, mbuo mv haih doqc nyei mienh mbuo gengh zuqc muangx. Ih zanc naaiv mbuo maaih jaa-sic daaih mbuo haih bungx muangx nzengc. Mbuo muangx doz, yietc hnoi muangx nzunc, yietc hnoi muangx deix nzung. Naaiv gengh jienv gorngv zei zoux mbuo nyei hnyouv mau aqv. Zei naaic zoux mbuo nyei hnyouv mau weic mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv, mbuo daaih nitv fatv yie, yie ziouc nitv fatv meih mbuo. Hnangv nor nor mienv ziouc biaux nqoi mbuo. Mbuo oix bun mienv leih nqoi mbuo oc, mbuo zuqc zei jienv mingh nitv fatv Tin-Hungh. Bun mbuo nyei hnyouv, mv daan hnangv, bun mbuo nyei hnyouv naaic haih hnyouv gaengh haih nqoi daaih. Mbuo zei jienv ziangh hoc naaic mbuo mangc Tin-Hungh nyei waac, doqc Tin-Hungh waac naaic, mbuo nyei hnyouv gaengh haih nqoi daaih, mbuo nyei hnyouv nyei m'zing haih nqoi daaih, bun mbuo buatc cing gorx Ziouv nyei waac, bun mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, bun mbuo hnyouv gauh mau taux dongh mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo haih zieqv duqv mbuo zoux nyei zuiz. Maaih ziex nyungc mbuo jangx duqv, mv baac mbuo maaih ziex nyungc jangx nyei waac heuc conviction oc. Bun mbuo nyei hnyouv naaic gauh hiuv duqv gorngv naaiv naaic dorngc Tin-Hungh nyei maah. Mv maaih mienh buatc yaac mv jienv, Tin-Hungh buatc nzengc nyei nyungc yie zoux nyei. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo kungx Ziouv hnangv oc. Mbuo zei naaic mbuo zieqv duqv gorngv kungx Ziouv ganh hnangv oc, haih bun mbuo nyei hnyouv buangv. Mv zeiz mbuo buatc oc, mbuo mv zei mienh nor mbuo buatc dorh ziex nyungc daaih dapv hnyouv, jaa dapv hnyouv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaa kungx. Mv baac mbuo zei jienv mbuo lorz Ziouv yungz lingh wuonh nyei hnaangx jaa zoux jaa buangv. Ei Ging-Sou zei naaic oix zuqc oix mbuo nyei lingh wuonh nyanc. Mbuo nyei sin zei naaic mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc nyanc, weic mbuo longc ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac, weic mbuo longc ziangh hoc yiem Ziouv nza'hmien. Mv zeiz gorngv mbuo mv nyanc ga'naaiv fai mv longc ga'naaiv, mv baac mbuo zei naaic weic zuqc mbuo oix bun Ziouv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv yie mv longc jaa-sic yie zei oc. Mv longc jaa-sic, yie maaih dauh janx-doic naaic ninh gorngv ninh mv longc Facebook 3 hlaax nyieqc nor. Yie gorngv, Meih haaix nor guaix gorngv kuh jatv nyei oc, jiex gorngv kuh jatv nyei. Ih zanc naaiv maaih deix mienh naaic mv muoqv 3 hlaax nyieqc mv duqv oc, ninh mbuo jiex in. Maaih deix naaiv yietc hnoi mv muoqv nzunc zungv haih duqv haih jiex in nyei. Mv baac ninh zei jienv ninh gorngv, Yie zei jienv naaic mv zeiz gorngv deix jaa-sic naaic waaic. Mbuo zei nyei ga'naaiv naaic mv zeiz waaic oc, mv baac ninh zei jienv oix bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc. Ninh oix guangc dongh nyungc-nyungc dongh haih baeng dongh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh nyei maengc nyei. Ei Ging-Sou zei naaic, hnangv yie gorngv nor, ei Ging-Sou zei naaic mv zeiz gorngv mbuo zoux weic Ziouv, mv baac weic mbuo duqv nyungc fai mv zeiz gorngv mbuo zoux weic mbuo duqv nyungc. Yie zei nor daaih yie oix duqv nyungc mv bei, mv zeiz oc. Mv baac bun cing gorngv mbuo qiemx zuqc Ziouv. Mbuo zei naaic bun cing gorngv mbuo qiemx zuqc Ziouv, mv zeiz gorngv yie oix duqv nyungc hnangv. Mbuo nyiemc gorngv mbuo baamh mienh aah, mv daan gorngv mbuo kungx nyanc yungz sin, mv baac mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Mienv seix Yesu oc, meih hnyouv sie gorx 40 hnoi nyanc aqv, zorqv norm la'bieiv tiuv benx njuov niaa. Yesu gorngv oc, mbuo mv zeiz kungx bangc kaux nyanc yungz lingh wuonh sin zaangc nyei hnangv, oix zuqc kaux joux-joux Tin-Hungh waac yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo lingh wuonh ngorc naaic gauh ngorc duqv kouv oc. Ei Ging-Sou zei naaic mv zeiz gorngv ga'naaiv nyanc se waaic oc. Yie mv zeiz gorngv mbuo nyanc dorngc Tin-Hungh wuov deix naaic daaih waaic lorqc. Mv baac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo zei naaic benx waaic nyei sic. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo longc nyei sic naaic benx waaic nyei sic. Mv zeiz. Mv zeiz gorngv mbuo zei naaic, mbuo zei mv baac mbuo zei naaic oc, mbuo zei naaic bun cing gorngv Ziouv naaic gauh longx jiex nyungc-nyungc. Gauh longx jiex dongh mbuo nyanc nyei, gauh longx jiex dongh mbuo longc nyei, gauh longx jiex dongh mbuo zoux nyei. Naaiv naaic Ziouv naaic gauh longx jiex nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zei deix ga'naaiv naaic waaic nyei ga'naaiv, mv baac bun cing gorngv Ziouv naaic gauh longx jiex. Zei naaic se mv zeiz kuei ganh yiem Ziouv oc, zeix ganh wuov nyungc aqv, mv zeiz hnangv nor. Kuei naaic mv zeiz gorngv zeix ganh. Zei naaic se bun cing gorngv mbuo maaih Ziouv, mbuo gaux aqv. Naaiv hnangv nor, mv zeiz gorngv kuei jienv nyanc daaih hnangv nor nor daaih gauh longx deix. Mbuo buatc zaangc zienh nyei mienh oc, zueiz jienv wuov lomc kuei ninh mbuo ganh ziex laaic lauh. Janx-nqorngv njang nyei mienh zueiz jienv wuov lomc kuei ninh mbuo ganh zei mv nyanc ziex laaic lauh. Mv baac mv maaih jiu tong caux Ziouv naaic, zei maiv lamh longc. Zei naaic bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic ngorc Ziouv, bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic maaih Ziouv gaux aqv. Zei bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic, mbuo nyei m'zing haih nqoi daaih buatc Ziouv se Ziouv, mbuo nyei hnyouv naaic yiem Ziouv nza'hmien naaic, mbuo haih maaih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv nza'hmien. Naaiv gengh jienv gorngv zei se mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor. Ei Ging-Sou zei naaic bun mbuo sin ngorc, bun mbuo lingh wuonh beuv. Mbuo muangx longx naaiv oc. Sin ngorc mv baac lingh wuonh beuv maaih leiz gorngv mbuo zuqc yungz lingh wuonh. Mbuo mingh nitv fatv Ziouv, Ziouv laengz jienv nitv fatv mbuo oc. Liuz naaiv mbuo buatc mienv yaac biaux nqoi mbuo, zuiz yaac leih nqoi mbuo weic zuqc mbuo nitv fatv Ziouv hnangv nor. Ei Ging-Sou zei naaic se benx ziangh hoc nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh nyei zuiz, zaah ganh nyei maengc, benx ziangh hoc biux mengh taux mbuo gorngv mbuo bangc dingc, mbuo bangc kaux Ziouv nduqc dauh hnangv. Benx ziangh hoc mbuo caux ninh jiu tong oc, hnangv Matv^taai Sou 6 zaang gorngv nor. Maiv maaih mienh oc horpc zuqc hiuv duqv mbuo zei oc. Mv baac hnangv yie gorngv nor, sorng meih zei nyei ziangh hoc naaic, meih oix zuqc mbuox hnangv meih auv fai meih nqox fai oc, mbuo i hmuangv nor, hnangv meih ganh meih benx mienh njoux mienh nor, meih haaix zanc zei duqv mv zuqc mbuox mienh. Mv baac meih donx donx meih auv zouv hnaangx bun meih nor, meih liemh zeih gorngv meih mv nyanc ninh hnaangx nor, aav dangh hnamv jienv meih oix zoux horpc Tin-Hungh aengx maaih sic nor, meih gorngv mbuox yie, corng meih haaix zanc yie mv buatc yie nyanc hnaangx, meih hiuv duqv yie oix caux Ziouv jiu tong, yie zei jienv sin nyei jauv, mv baac yie oix yungz lingh wuonh. Mv zeiz gorngv meih zouv nyei yie mv oix nyanc, mv zeiz. Meih hnangv naaiv gorngv liuz nor, ninh yaac mv zuqc zanc-zanc heuc meih, mv zuqc zanc naaic meih. Meih gorngv naaic, janx nyei waac gorngv, gorngv naaic weic zuqc meih tongx nimc meih nyei auv fai meih nqox oc. Meih donx donx caux ninh nyanc jienv nyei, meih donx gorngv meih bingx jienv mv caux ninh nyanc aqv, meih mingh haaix ndau mv hiuv ninh mv hiuv duqv oc. Naaic yaac mv yaauc. Wuov zanc nor meih hnamv jienv meih oix zoux horpc Tin-Hungh, zoux maaih nyungc sic. Zei naaic mv zeiz hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux zei naaic, zei nyei sic hnangv yie gorngv nor, ei Ging-Sou zei nyei mienh naaic oix zuqc maaih zuqc mouz deic. Mbuo zei naaic zuqc maaih zuqc mouz deic, mbuo zuqc maaih mouz deic mbuo se zei. Sorng mbuo mv maaih mouz deic mbuo zei nor, hnangv jangx zeix mbuo ganh nor. Yie mv nyanc hnaangx zoux yie ganh nyei sie nor zeix yie ganh. Nor daaih yie zei baac daaih mangc duqv daaih gornx hnaangx fai mangc duqv nyei sie. Maaih dauh mienh ninh zei, ninh gorngv ninh haiz ninh mbuo zunh doz mienh njaaux liuz gorngv heuc zei nor. Ninh gorngv ninh yaac zei nyei, maaih nyungc sic nyei ninh maengc ninh oix zei nor. Ninh mv gorngv mbuox mienh ninh zei weic haaix nyungc, mv baac ninh zei jienv. Ninh gorngv zei jienv liuz ga'sie gortc mv gortc nyei mbui mingh taux ndau zoux gong aac, daaih buatc mienh nyanc hnaangx ga'naaiv ndaang gorx mienh nyanc hnaangx daaih zei. Yie daaih kungx hnamv taux hnaangx hnangv, daaih mv hnamv taux yungz lingh wuonh nyei jauv. Liuz nqa'haav mingh taux gorngv naaic gaax zunh doz mienh, uv, zei naaic mv siau. Zei naaic bun yie jaa hnamv taux oix nyanc nyei jauv, jaa nyei sie, jaa buatc mienh nyanc nyei jauv hnangv, liuz mv hiuv duqv gorngv nyanc lingh wuonh nyei jauv, mv doqc Ging-Sou, mv daux gaux, mv buoqc zaangc, mv fu-sux, liuz piatv taux zei nyei mouz deic. Mbuo zei naaic zuqc maaih mouz deic nyei. Zei naaic da'haav hnoi dongh meih kungx nyei hnoi naaic, gauh kungx jiex nyei hnoi naaic meih zei oc, gauh yaauc jiex. Mv zeiz gorngv meih zuqc zoux gong kouv jiex nyei hnoi, oix zuqc longc qaqv jiex nyei hnoi, meih gorngv meih zei hnoi mv maaih qaqv zoux gong yaac mv zeiz oc. Mbuo zuqc longc cong-mengh, mbuo zei duqv horpc ziangh hoc nyei. Zei naaiv mv daaih gorngv mv dungx nyanc. Maaih dauh baav mienh nor, ninh mbuo zei mv dungx nyanc nyei, zei mv duqv hopv nyei. Maaih dauh baav mienh nor, ninh mbuo zuqc zei jienv mv dungx mangc TV. Maaih deix baav mienh zuqc zei jienv mv duqv gorngv waac. Maaih deix mienh zuqc zei jienv oc, longc ziangh hoc nyei nor, mbuo taux zei jienv mv duqv caux mienh. Dauh mienh ninh zuqc zei jienv ninh mv duqv caux ninh yietc caamx nor, ninh nor daaih ninh gauh longx deix, daaih yie ganh nyei maengc gauh longx deix. Mbuo hiuv duqv nyei oc, haaix nyungc mienh maaih zuqc zei jienv naaic. Weic zuqc meih caux dauh mienh nor, caux liuz ninh nor, mbuo nyei maengc haiz yaac mv yaauc, bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo haiz maaih hnyouv guaix Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo zei nyei ziangh hoc naaic oc, zei nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh. Mbuo ngorc mbuo sin zei ziex nyungc mv baac mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh, oix zuqc longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, daux gaux, muangx Ziouv nyei doz, oix zuqc fu-sux, oix zuqc buoqc zaangc. Naaic benx zei nyei eix leiz oc. Mv baac zoux haaix nyungc zei oc? Zei nyei mienh nyei fuqv naaic gengh longx gorngv fungc aqv. Yesu laengz jienv oc, bun zingh nyeic zei nyei mienh. Matv^taai Sou 6 zaang 18 yiemc oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh gorngv, mbuo gem jienv dorngx oc, gem jienv zei nyei, dongh nyungc mienh oc, dongh Zaangc Diex dongh mangc duqv buatc nzengc mbuo gem jienv zoux nyei, ninh oix bun zingh nyeic meih mbuo. Yesu ninh mv gorngv taux gorngv mbuox mbuo oix zuqc zei ndongc haaix maqc. Yesu yaac mv gorngv gorngv oix zuqc zei ndongc haaix lauh. Haaix nyungc oc, naaiv naaic weic naaiv hnangv naaic oc, nyungc-nyungc mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic oc, mbuo zoux nyei oc, mbuo zuqc maaih mouz deic zoux. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mouz deic mbuo zoux naaic aqc gorngv mbuo mbuo. Corc Tin-Hungh mv gorngv mbuo zei ndongc haaix lauh, zei ndongc haaix maqc nor, mbuo ganh oix zuqc zaah Tin-Hungh nyei waac, mbuo ganh zuqc zaah Ging-Sou liuz, mbuo ganh zuqc zaah mbuo nyei maengc liuz, mangc gaax mbuo haaix zanc zei. Maaih deix mienh yietc norm buoqc zaangc zei nzunc. Maaih deix mienh yietc hnoi zei yietc aanx. Maaih deix yietc norm buoqc zaangc zei yietc aanx, maaih deix zei yietc hnoi, zei 24 norm ziangh hoc. Mv gunv hnangv nor baac mbuo zei nyei ziangh hoc naaic, zei nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Mbuo zuqc naaic gaax oc. Mbuo zei maiv zeiz weic oix duqv naaiv duqv wuov, fai duqv zingh nyeic. Zeiz lorqc, mbuo zei nyei mienh Tin-Hungh oix bun zingh nyeic, mv baac mbuo mv zeiz zei weic mbuo oix duqv zingh nyeic. Mbuo zei weic mbuo oix ngorc mbuo nyei sin, liuz oix yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Tin-Hungh ninh laengz jienv lorqc bun zei mienh zingh nyeic, mv baac zei nyei naaic mv zeiz mouz deic gauh duqv zingh nyeic. Zei nyei weic zuqc mbuo ngorc Tin-Hungh. Zei naaic mv maaih jaax-zinh. Se gorngv mbuo mv maaih jiu tong caux Zaangc Diex, mv maaih jaax-zinh oc, se gorngv mbuo mv maaih jiu tong caux Zaangc Diex, mbuo goiv zei hnangv. Hnangv mbuo mingh nor, janx mbuo aapv zuqc hnangv. Se gorngv yie gorngv liuz mbuo zei hnangv, mbuo mv maaih mouz deic oc, daaih zoux mv cuotv nyei bun mbuo. Mv baac mbuo gorngv ih hnoi yie zei jienv oc, mv muoqv nyei phone, mv nyanc hnaangx, hopv deix wuom hnangv, mv baac yie maaih linh maaih louc nyei, mv dingh liouh nyei daux gaux, mv dingh liouh nyei fu-sux, yie mv caux haaix dauh gorngv waac, yie mv muoqv nyei phone, mv mangc TV, mv zoux haaix nyungc, kungx doqc Ging-Sou, muangx Ziouv nyei waac. Naaic maaih mouz deic oc, weic zuqc mbuo oix yungz mbuo lingh wuonh. Naaic hnangv nor, yie hnangv yie gorngv nor, mbuo zei naaiv hnangv nor, zei nyei mouz deic hnangv nor. Da'yietv oc, mbuo zei oc, zei weic mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Gong-Zoh Sou 14 zaang 23 yiemc. Mbuo zei weic mbuo hnyouv mun taux zuiz, Domh Jien 20 zaang 26 yiemc. Da'yietv Saa^mu^en Sou 31 zaang 13 yiemc. Mbuo zei weic tov Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo buangh zuqc kouv naanc, mienh hoic mbuo fai meih nyei zingh nyouc, mbuo zuqc zei jienv tov Tin-Hungh goux mbuo. Da'nyeic Zunh Doic Douh 20 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. E^saa^laa Sou da'betv zaang 21 yiemc. E^se^te Sou da'feix zaang 16 yiemc. Zei jienv tov Tin-Hungh goux mbuo naaic daic maengc nyei jauv oc. Mbuo buatc oc, mienh oix mietc mbuo, oix hoic mbuo nyei maengc. Zei oc, zei weic mbuo nyiemc ganh zoux faix. Da'yietv Hungh Douh Sou 21 zaang oc, Singx Nzung Sou 35 zaang. Zei weic Ziouv nyei gong fai weic mienh. Mbuo zei jienv oc, ndaangc Ziouv heuc mbuo zoux gong, yie oix dorh nzung oc, yie mv hiuv duqv zoux, zei mangc gaax Tin-Hungh oix yie dorh nyei fai. Yie ndaangc yie oix mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc, yie zei jienv liuz tov Tin-Hungh bun yie maaih qangx weic mienh. Zei weic oix hingh jiex seix hnyouv nyei zuiz oc. Matv^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux 11 yiemc. Mbuo maaih haaix nyungc zuiz daaih yiem mbuo nyei maengc zanc-zanc morh linh mbuo oc, mbuo zuqc zei jienv daux gaux oc, bun mbuo haih hingh jiex naaic zuiz. Buatc Yesu zei jienv 40 hnoi 40 muonz oc, mienv daaih seix ninh buo nzunc. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Zei nyei mienh dorh Ging-Sou daaih yungz lingh wuonh, dorh Ging-Sou daaih doix-dekc taux mienv nyei jauv oc. Zei weic hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Zei weic zunv dingc hnyouv bun Ziouv oc. Mbuo zei naaic hnangv nor, mv dungx gamh nziex taux zei oc. Maaih deix mienh gorngv, o, gamh nziex taux zei jauv oc. Meih laengz guangc ziex nyungc nyei. Hnangv gorngv yiem mbuo maengc naaiv, zei naaic haaix nyungc weic meih ngorc Tin-Hungh. Meih guangc haaix nyungc oc, weic meih ngorc Tin-Hungh gauh camv naaic nyei. Mv gunv meih zei haaix nyungc baac, Yesu oix sienx Tin-Hungh mienh zei, muangx Singx Lingh zei oc. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mv daan oix zuqc zuotc Yesu nyungc, mv baac oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zei oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zei weic mbuo ngorc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Yie mv gunv mbuo zei taux nyanc nyei jauv, zei taux hopv nyei jauv, zei taux longc nyei jauv, zei taux mbuo mangc nyei jauv, zei taux caux nyei mienh, haaix nyungc baac mbuo haih zei, weic zuqc nyungc naaic zorqv mbuo nyei, dongh mbuo caux Tin-Hungh nyei jiu tong nyei jauv, dangv zuqc mbuo caux Tin-Hungh nyei jiu tong nyei jauv, liuz bun Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zei taux deix jauv. Liuz hnangv nor jienv nyei oc, hnangv nor mbuo jiu-baang nyei oc, maaih haaix nyungc zuqc zei? Maaih deix oc, mbuo zuqc zei jienv daux gaux, weic maaih nyungc baav zuiz yiem mbuo nyei maengc oc. Zanc-zanc morh linc mbuo. Mbuo zuqc zei jienv yiem mbuo nyei maengc oc, maaih nyungc baav mbuo zoux nyei, maaih nyungc baav mbuo gorngv nyei. Hnangv nor mbuo zei jienv yietc hnoi mv gorngv waac gaax maah. Zei jienv hnangv nor mangc gaax oc. Hnangv nor mbuo mv gorngv dorngc haaix dauh oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih cong-mengh nyei mienh mv koi nzuih naaic, mv gunv gorngv meih ndongc haaix mv hiuv, mv baac mienh laaic duqv meih maaih cong-mengh, weic zuqc mienh mv haiz meih gorngv haaix nyungc. Cong-mengh waac ninh hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv nor mbuo koi nzuih yietc hnoi naaic, maaih deix mienh zoux nyei gong naaic zuqc gorngv waac lorqc. Maaih deix mienh naaic mv zuqc gorngv waac yietc hnoi oc, zei jienv mv gorngv waac yietc hnoi. Liuz mbuo hoqc duqv camv gorqv, mbuo buatc mingh ndau, buatc mienh gorngv waac, mbuo mv gorngv waac, mbuo mv gorngv dorngc haaix nyungc sic. Mbuo nzuonx daaih da'nyeic hnoi oc, mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh mbuo haih gorngv waac. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh bun mbuo haih jiu tong gorngv waac. Zei jienv mv duqv longc mbuo nyei phone yietc hnoi maah. Maaih deix gorngv yie zuqc longc zoux gong, yie mv zeiz gorngv taux naaic. Mv baac maaih deix longc haaix nziaauc hnangv, zei jienv mv duqv longc hnoi mangc gaax. O, mv baac dangh mienh jienv haih heuc yie, yie mv haiz. Zinh ndaangc mbuo mv maaih nyei jauv ni oc, mbuo daaih jienv nyei, mv baac mienh daaih heuc mv haiz duqv nyei ni. Mv baac ih zanc naaiv deix ga'naaiv benx zienh oc. Tin-Hungh nyei waac guangc jienv ndau mbuo zungv muoqv oc. Mv baac meih nyei phone bling bling mbui, o, nduqc wuov huaang mingh zorqv daaih. Yie gorngv mbuox mbuo, zorqv zuqc mbuo nor, yie mv zeiz gorngv ziqv mbuo, mv baac yie gorngv zien nyei oc. Maaih deix mienh ninh mbuo nyei phone yiem naaiv nor, mbuo la'kuqv yiem jienv naaiv nor, yie nzuonx daaih biauv, mbuo gorngv nyei phone yiem naaiv, zuqc nzuonx daaih zorqv. Mv baac maaih deix mienh oc, mbuo nyei Ging-Sou oc, guangc jienv naaiv, yietc norm buoqc zaangc mv haiz haaix dauh heuc taux yie. Yie buatc lorngx jienv naaiv nzuonx mingh dieh norm buoqc zaangc daaih buatc lorngx jienv naaiv, mv haiz haaix dauh gorngv, yie mv haih fu-zoux zorqv daaih guangc jienv ga'nyiec ga'lau, guangc jienv ga'nyiec norm dorngx lorngx jienv dieh. Liuz lauh lauh buatc mienh zorqv orqc. Hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mv ndongc mbuo nyei fon-jienv. Mbuo longc Tin-Hungh waac zoqc. Haiz yie mv zeiz gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo la'kuqv nzunc naaiv naaic, yie dorh zuqc mbuo gorngv nyungc zeiv zeiz nyei, mv baac yie mv zeiz gorngv zipv mbuo, yie gorngv zaqc nyei. Weic zuqc hnangv nor, maaih deix mienh gorngv mbuox yie gorngv ninh mbuo cuotv biauv orqc, la'kuqv ninh mbuo phone oix zuqc nzuonx zorqv, mv baac daaih buoqc zaangc njang sin cili daaih, liemh Ging-Sou mv dorh daaih. Maaih haaix nor haih nyanc Tin-Hungh nyei hnaangx orqc? Mv haih. Mv baac phone nor mv dorh daaih nor, dauh mienh korv mbuo jienv haic. Naaiv mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Tin-Hungh orqc. Mbuo daaih zoux benx leiz, mbuo mv zeiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou njaaux naaic ganh nyungc nyei. Weic zuqc naaiv naaic mbuo buatc taux, zorngv mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo buatc taux Ging-Sou dauh Tin-Hungh mbuo sienx naaic. Da'yietv orqc, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh sienx Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zuqc ziangh mbuo zoux naaic ei Ging-Sou dauh Tin-Hungh nyei fai? Naaiv gengh jienv yiem mbuo nyei maengc. Liuz hoqc linc gan longx Tin-Hungh zei naaic, zei naaic ngorc taux lingh wuonh nyei hnaangx, zei jienv mv bun mbuo nyei sin, mv yungz mbuo nyei sin, mv baac yungz lingh wuonh naaic gengh jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Tov mbuo nzuonx mingh orqc, mbuo zaah gaax mbuo oix zei haaix nyungc. Maaih deix zei jienv nyanc ga'naaiv, zei jienv hopv ga'naaiv fai zei deix yiem ganh buonv-deic maengc fai mbuo gunv mbuo ganh buonv-deic maengc zoux, mbuo caux Tin-Hungh zei weic mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv zuqc mbuox mienh, mv zuqc haaix nyungc. Mbuo auv mbuo nqox nor zuqc mbuox nyei orqc, mbuox ninh mbuo gorngv yie mv nyanc haaix nyungc, mbuo mv heuc yie duqv mi'aqv. Mv zeiz naaiv daaih nor, mbuo hnamv jienv mbuo oix nitv fatv Tin-Hungh, aengx caux hmuangv doic maaih sic yaac mv horpc. Caux hmuangv doic maaih sic liuz nor, mbuo daux gaux naaic Tin-Hungh mv haiz mi'aqv, weic zuqc maaih nqaeqv jienv lorqc. Ging-Sou ninh gorngv. So mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yiem naaiv Ging-Sou naaiv njaaux taux zei nyei jauv gauh camv jiex njaaux taux zienx wuom nyei leiz. Yie mbuo zueiz jienv naaiv camv nyei mouz laanh mienh ei jienv Ziouv nyei waac zienx wuom nyei leiz. Mv baac yie mbuo camv nyei, yie mbuo haih gorngv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mv ei jienv Ziouv waac zei ngorc yie mbuo nyei sin. Yie mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv duqv nyanc gorx, yie mbuo gengh maiv linh maiv louc nyei zanc-zanc oix uix yie mbuo sin. Maaih deix nyanc gorx zungv doix jienv ziangh hoc, piatv dienv ziangh hoc zungv gorngv oix zuqc huangh huangh zaangh zaangh nyei zuqc nyanc aqv. Yie hiuv duqv nyei, maaih deix ninh mbuo zuqc nyanc ndie deix yie yaac bieqc hnyouv naaic nyei. Mv baac maaih deix ninh mbuo uix ninh mbuo sin camv gorx, uix dorh ziex nyungc daaih yungz ninh mbuo sin. Mv baac ninh mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz ninh mbuo lingh wuonh. Ninh mbuo lingh wuonh ngorc Ziouv nyei waac ziex laaic lauh, mv baac ninh mbuo mv cau fiem taux. Ninh mbuo sin nor ngorc mv dien ninh mbuo hiuv duqv nyei. Weic naaiv zorqv yie mbuo zei jienv nor, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sin zei jienv nyanc yietc donx hnaangx, i donx hnaangx, buo donx hnaangx, yie mbuo sin zungv ndongc naaiv ngorc nor, yie mbuo lingh wuonh naaic siec hnoi mv nyanc fai yietc hlaax nyeic mv nyanc nor, gengh ngorc daic aqv, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh nyei lingh wuonh, Ziouv ganh hiuv duqv nyei, hnangv haaix nor ngorc fai? Yie mbuo lingh wuonh wangc siangx fai? Hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic oix bun yie mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Yie mbuo lingh wuonh mv haih wangc siangx se gorngv yie mbuo lingh wuonh jaic, weic zuqc yie mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo lingh wuonh. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux fin-saeng zaah yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux, zuqc taux yie mbuo haaix dauh daaih Ziouv nyei waac zuqc hnangv nor daaih zuqc. Se gorngv yie mbuo zoux ei jienv Ziouv, haiz Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv, nunc yie mbuo hnyouv. Se gorngv yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, zanc-zanc haiz Ziouv nyei waac hnangv nzuqc laic nor, nzopv naaiv nzopv wuov nyei, Zaangc Diex. Hnangv nor nor bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv bun yie mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, liuz bun Ziouv nyei waac mv zuqc nzopv yie mbuo, mv baac bun Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc, goiv meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc zuiz nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei jouv en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zuqc yangh meih nyei jouv en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouv en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei jouv en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic bieqc mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouv en nyei hnoi, ih hnoi jouv en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv haaix puix duqv, yie hnangv haaix bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.